Күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар бу бириэмэҕэ эһиги тиэргэн биэриини көрөҕүт. Биһиги бүгүн устар бөлөхпүт Покровскай тракка Охлопковтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыы кэллибит. Кинилэр тиэргэннэрин кытары бүгүн билсиэхпит, онон биһигини кытта чаас аҥаара бииргэ буоларгытыр ыҥырабыт. Кириэххэйиҥ. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, тиэргэн биэри эһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллибит. Татьяна, Афанасий уонна икки бу кырачаан уолаттара дьэ бэйэҕитин билиһиннэрин, ханна үлэлиигитий, хас сыллаахха ыал буолбуккутуй? Мин бэйэм үдэбинэ химик материаловед, кэргэним экономист. Биһи 2012 сыллаахха холбоһон, бу дьиэҕэ хаһан? 2013 сыллаахха киирбит. 13 сыллаахха киирбит. Хаста хастаа дьиэни? Дьиэ 12 да 12-лээх. Каркасный базальтовай минеральная вата утеплительнай оҥоһуллубута. Барытын бэйэбит күүспүтүнэн доҕотторбут, аймахтарбыт буолан туттубут. 2012-гэ күһүн хаҕалаан баран 2013 күһүнүгэр киирбиппит. Кыһын тохтообуппут, конечно, улахан тымныыларга. Чэ, аны билигин Татьяна оҕуруоту көрүөххэ дии. Татьяна булла помидор араас көрүҥүн олордор эбит. Татьяна дьэ бу хаһааҥҥыттан оҕуруот бу тиэргэҥҥитин тэринэҥҥит оҕуруоккун хаһааҥҥыттан дьэ ыспыккыный? Оҕуруот үүнээйитин. Оҕуруотунан интириэһиргээбитим дьиҥинэ олох үс үһүс эрэ сыла буолла. Үһүс сыла онтон бастаан оҕусутта хаалаабыппыт, кыра теплица туттубуппут, уонна бастаан туох зелень петрушка, укроп олордубутум. Онтон кыра-кыралаан дьэ аппетит киирбитэ. Быйыл буллаанан туохтарын интириэһиргээтим. Помидор арааһын, коллекционный сорттары. Татьяна дьэ хас көрүҥү олордоҕун, хас көрүҥ помидору уонна ханнык ыйтан саҕалаан рассадаҕын аһаҕы ол туһунан. Так, маннык таһдьааҥҥылар, иһдьээҥҥилэргэ тараахтаххына биэһинчикэ, алтуончика буолуо. Кулун тутартан хаҕалаан наһак саабаппын. Таһдьааҥҥылары олох хойутуһабын. Рассада араас көрүҥэ барыта бар. Американскай сорттар бааллар, европейскайдар бааллар. Бу ханныктарый бу хараҥа Бу холобур королева ночи диэн. Кини булаанан бастаан күөхтүҥү бу туохтаах антоциановай корочкалаах. Бастаан маннык. Онтон ситэ түстэҕинэн мантыката кытарар, саһарар. Үчүгэй аһаа минньигэс үчүгэй сладко сладкай амтаннаах. Ол онно аметистовая драгоценность диэн эмиэ туох Брэд Гейтс диэн американский селекционер баар аатырбыт. Ол кини сорта баар. Онтон дьэ бу араас помидордар олордор буоллаҕын дии, ээ? Амтана игин олус атын буолуо дии. Аха, бу быйыл оннук боруобалаан көрүөхтээхпит. Бу иннинэ наар били боростуойдары олордор этим, сибирский скороспелый диэн таһаҕалаан. Онтон дьэ быйыл ол дегустациялаахтаахпыт барыларын. Көрүүтэ-истиитэ хайдаҕый? Көрүүтэ-истиитэ олох судургу. Кини били помидор били сыта да ынырык буолан били вредителлэрэ да уһуктар улаханнык. Главное, аха, улаханнык. То ыарыытыттан диэн улаханнык тугу да гыммаппын. Уу кутабын. Уонна бу почватын үчүгэй оҥоруханаады быһалаах сирин буорун. Хайдах оҥорбуккутуй буоругар? Манна элбэх туох киирбитэ. Птицефабрикаттан перегной атласпыппыт. Онно манна хас киирбитэй? Алта. Бу теплицаҕа алта куулу маннык кумаҕы кытар буккуйан буккуйбуппут. Бу уже иккис сыла. Аныгыскы сылга эмиэ кыратык эбиэххэ наада быһалаах. Бу олус улахан помидордар бааллар А, бу бычьи сердца. Дьон билэр булуктаах. Бу бычье сердце черное диэн. Бу олус минньигэс диэбиттэрэ. Ол бычье сердце розовое, бу обычное красное. Бу бабушкин секрет бар. Бу ыйааһыны ыарахан буола маннык. Макарамыымыта. Бу бу бутуун умнаһан тоһутан кэспэтин гына маннык баайабын. Наһаа улахан буллаҕынан алдьанан хаалыы диэн куттанам. Отон тохтор коллекционердар оннук гыналлар диэммин үөрэнэммин. Бу ханнык көрүҥ перец үүнэн турар? Так, бу буоллаҕынан ласанта диэн этэ дуу? Гибрид. Маннык улахан икки туох баар, агрофирма баар, партнер уонна семка диэн. Кинилэртэн ол гибридтарын сөбүлээн олордобун. Олунньуттан саҕалаан икки-үс гына заходун ыһабын, ийэбэр эмиэ ыһабын, кинилэр квартира олороллор. Вот араас сорттар барда баалар. Оранжевое чудо, раннее, раннее чудо, бу звезда Востока диэн бу туох сорт бар. Так, Бу бэҕэһээ быспыппыт улахан биэдирэ аҥара. Бу билигин бастаан кини улахан астарын быстахха иккис волнатын ыытыахтаах. Онон бу улааттаҕына бу бэҕэһээ мантан улахаттары быспытым. Уонна бу сельдерей үүнэн турар эбит. Аха, бу черешковый сельдерей диэни биһи дьиэ кэргэмминэн туохха Италияҕа барха дьаммыт салааттарга наһаа сөбүлээбиппит. Кууруссаны кытары халаакка наһаа үчүгэй буолар эбит. Ол иһиттэн маннык таһырдьа үүннэр хатаабытым кыра баай буолар сөп. Аха, ону бу теплицаҕа үчүгэй баайдык үүнэр эбит. Бу кинини маннык черешогун сииллэр. Эп аны маннык кырбастаан бараммын тоҥорон кэбиһэбин. Уонна маннык туохха үчүгэй баай дии. Спагетти болоньезе иһин кутарга иһин кини амтана олус тупсарар. Ханнык ыйга аһаҕыный? Бу кини буллаҕына эмиэ аһа туохха олунньуга өр соҕус тахсар бастаан. Эфирнай маслалардаах иһин сиэмэтэ ол иһиттэн өр баҕайы тугу схожай баҕай. Оннутун туһата элбэҕэ буолуо дии. Витамин бөҕөлөөх диэбиттэр. Вот кыра виноград бар. Үүннэрэн саҕалаатыбыт. Ханнык ыйга хантан ылан олорду? Бу Евдокия Намтан рассадата. Үс саастаах диэн. Бу быйыл бастакыбыт, онтон аныгыскы сылга астаныахтаах диэн. Ону хайдаҕара туохха боппуолдьаҕа хайдара кыстатан көрөхпүт. Онтон уутун иэн хайдах кутаҕыный? Туох иһин туох нэдиэлэҕэ биирдэ эрэ диэн курдук. Наһаа били аһаа наһаатар бу туохха госукка олорор буолан улаханнык кутаатаабаппын. Кыра-кыралаан эрэнэ сэрэнэ. Вот мята бар. Маннык зеленнэри эрдэ бу теплица аһарбын сөбүлүүбүн. Бу петрушканы бу нырык элбэхтэ хомуйдубут ээ быстыбыт. Тахха турар тахса тур. Аха уонна маннык хаста даҕаны уже хаyaабытым кырбааммын пакетка хайан бараммын морозилка айман кэбиһ. Тэрэ Евгения билин иккис теплицабытыгар киирэн көрөхөйүн. Бу теплицалары Апоня бэйэтэ оҥорор. Алта даҕаны үстээх. Оны маннык сквозной помидор маннык сквознягы сөбүлүүр диэмин маннык икки өттүнэн ааннаабыппыт. Вот манна буоллаҕынан барыта туохтар баалар. Иһитдьээҥи индетерминатные сорта диэннэр араас формалаахтар барыта бааллар. Манна груша курдук баар. Бу сумасшедшие вишни бары диэн веерный кистэрдээх. Ону хойуу да хойуу, хойуу да хойуу виноград курдук буолуохтаах. Бу эмиэ оннук же эмиэ веерный киис диэн. Бу бастаан тымныы буолан буолуханнык хайаабатах, астамматах. Бу манан кэтэһэбит. Вот. Бу баалдар эмиэ гибриды, эмиэ ваше благородие диэн партнер агрофирма кэнэр. Бу Цию диэн китайский сорт. Чуйбааманы полосатый буолар. Кини булаанан хараҥа фиолетовайдаҥа буолуохтаах бустаҕынан. Араас өҥнөөхтөр барыта бааллар. Саһархай, оранжевай, фиолетовай. Бу холобур. Уонна кинилэр үчүгэй диэн сортовойдар фруктовые нотки бааллар сөп. Бу сорт холобур Людмила Кадзасова диэн Латвия олорор аатырбыт коллекционер бэйэтэ селекцията. Персик диэн, персиковай амтаннаныахтаах. Бу мантыка ананас диэн, ананас курдук ананас курдук амтаннаныахтаах. Бу сладкий крем диэн саархай буолуохтаах. Курдук бу синий диэн маннык хараҥа фиолетовыйдаҥы булуохтаах бустаҕына. Онтон дьэ бу буорун эн хатын хэбидэҕин? Аа, бу дьиэбит иннин били саас хомуйан баран мульчируйдан кэбиһ. Наһаа элбэх уу барбатын гынан туохпут суох, водопровод суох. Ол иһиттэн 19-таах эти бутылкаларынан хаһаайын таһар. Ол иһиттэн уубут олох көмүс курдук. Ол эрэн эһи үүнээйини олус ыргымнык үллэрбиккит. Аттын бүттүөр ханнык суоттар тураллар? Бу булаанан дьоннор билэллэрэ буолуо пузата хаата диэн баар. Маннык сердцевидный. Силип туох баар өссө? Бу космическое затмение эмиэ американский сорт баар. Фиолетовый из соники диэн эмиэ фиолетовый булуктаах, фиолетовое сердце диэн баар. Осуу синий полосатый диэн баар бу. Бу антоциан диэн үчүгэй баар маннык күн көрөр сиринэн маннык хайыр дьүһүннэнэр сөп. Бу кини наһаа туһалаах лечебные сорта диэҥҥэ киирсэллэр маннык фиолетовыйдыҥы плечиктаах буоллаҕына. Бу зеленый помидор бар. От күөх зеленая богиня Ксанаду диэн аллараа өттө миэнэ кырайабай. Маны бустаҕына кини булааны маннык сымныахтаах, онон анары билиэхтээхпин. Вот күн аайы кэлэ маннык тутан хабан көрөр. Дьэ, Татьяна, бу эн холобура атын оҕуруот үүнээтин үүннэрбэххин помидордары олус сөбүлүүгүн да эбэтэр хайдах да олус элбэх помидор үүннэрбиккин дии. Онтон туох бииргэ төрөөбүт балтым Италияҕа Италия кэргэннээх итальянец. Ол кинилэр буоллааны тоҕу помидорун аһа сөбүлээн үүннэрэллэр, астарыгар дэлби тутталлар. Онно дьаммыт биһи дэлбэй махтаһан эмиэ сөбүлээн аха кэлбиппит. Онтон былырыын ити бабушкин секрет диэн тугу помидоры сиэн көрөн баран наһаа сөбүлээбитим. Онно оннук улахан. Оны бу нин ханыр этим де улахан помидор амтана хоох ханыр этим. Онтон дьэ боробулааппыт олох арбуз курдук. Минньигэс, туохта били аһыыта хоох. Онор күчүөйтэ. Онтон хуттан туохтары ютубу көрөн киирэн барбытым. Дегустация, коллекция индии томатов. Онтон туохтан коллекционертан, Рязаньтан Сиэмэ хакастааммын быйыл ыстым. Онтон дьэ бу помидору көрүү, истии кинилэри дьэ хайдах эн ылсаҕын? То бу хассар да турдуу таайынаар ти кыра оҕоҥ кытары сымыыт хомуйабыт, теплицэлэри кэрийэбит, онно аан бастатан туран ти пасынактарын туурталыыбын. Уонна ти били размерын ылбытын кэнниттэн аларааҥҥы сэбирдэхтэрин туурабын. То уонна туох бастаан ти бу от от били инчэтэн кини бырайыы гыммытын кэнэн онон аһаппытым. Но билигин уже сайын кэнниттэн сайын ортото ааспытын кэнниттэн уже азот азотное удобрение уже хөп буолар. Билигин тухайыаҕым күл күлү кутуом. Уонна эн оло бартын хорунан иһэбин диигин дии блокнотка. Научный сотрудник курдук. Просто хаһан ыспыппын, ханнык сортары, онно тохторбун наблюдениелар мен бартын хорунабын. Бу томат аһа баччар эбит, аҕайах эбит, куһаан эбит, маны аныгыска ыспаппын диэн холобур барытын бэлиэтээн иһэбин. Аны бу полевой дневниктаахпын. Онно бартын бэлиэтэнэн сурунан иһэҕин. Ону бэйэбэр үчүгэйтэн үчүгэй эрэ хаалларар гына. Евгения, блин, аны дьиэбитин киирэн көрүөххэ. Хаһаайын бэйэтэ туппута, мин бэйэм киэргэппитим. Дьэ бу дьиэбит дизайна, концепцията дьыл кэмнэрэ диэннэр бу холобур биһи күһүн кэлэн турабыт. Бу ыскаабы хаһаайын бэйэтэ оҥорбута. Дьэ, Афанасий, хайдах оҥорбуккунуй бу ыскаабы? Ото бу жалюзи ааннар тутуу маҕаһыыныгар атыыга бааллар. Ону көрөммүт, суоттааммыт, хөп түбэһэр эбит диэммин оҥорбутум. Ото маннык оҥордоххо били быдан барыстаах, табыгастаах буолар диэммит. Онно ол кэргэним бу краскалаабыта бэйэтэ. Ханнык краскалаабыт Акриловая диэн. Вот, манна туох бу хараҥа баар хос, хаана хараҥа хос сөп. Ону били кыһын халайан киирдэхпитинэ манна күн тыктын диэн. Аны бу киирэн иһэбит. Бу гостинайга киирдибит. Бу холобур боростуой вагонка. Маны биир киэһэ иһинэн Апоня саайбыта быраатын кытары. Аны краскалаабыппыт. Бу булаанан туох немецкий атлас тыһыынчаҕа сүүс хаасыр аһыллаах атлаһыттан туохтарын распечаткалаан ыйаатыбыт. Вот. Концепт бу блин сайын киирдибит. Сайын дики. Вот. Хатын оҥоро хатаабытым бу кухняттан. Ол иһиттэн маннык хара уонна маҕан өҥнөөх. Онтон бу утуйар хоспут эһэлэр курдук хаамыы үчүгэйдик кыһын киһи үчүгэйдик утуйар диэн. Вот. Кыһыммыт маннык. Манна улахан. Кыһыммыт маннык. Манна улахан макраме панно иилиэхтээхпин өссө барыта ситэриллэ илик. Бу бэйэм покрывало баайабын ол быыһыгар уолбар покрывало массажер диэн сыттыктары баайабын маннык. Афанасий дьэ бу дьиэ туттарга оттон бэйэҕэ туттаххычый аймахтаргын кытта диэн эттин аха дьэ хайдах дьиэ тутар хайдах эбитий туох устуктар баалларый аха Отун сүбэлэргин дьиэ туттаарын дьараҕаларга Ото уустуга диэн. 2 12-ге күһүн хаалаабытым. Күһүн куорат үрдүнэн туох да материал суох буолар эбит. Тоҕуттан аҕаллар барытын да куораты биир гына көдьүөххэ наада, ол иһин эрдэттэн хаас бэлэмнэниэххэ наада эбит. Олох төрүт кыһын диэххэ дуу. Хаама устуга ол этэ, мен санаабар. Табыны бу каркасный утеплителя базальтовай минеральная вата Покровскайга оҥоһуллар, бары билэр тэрилтэҕит. Так, иһэ улааны бутугунан гипсокартонунан барыта отделкаламмыта, били аныгылыы хаос көстүүлээх буоллун диэн. Барытын кэргэним эрдэттэн былааннаабыта, ханна лампа янныа, ханна туох баар буолуо, той этэргин проводка тэн барыта иһинэн барар. Ол иһин барыта эрдэттэн толкуйдаммыта ол. Вот. Хайдаҕый хылааста? Дэҕэн диэн хылаас диэн аатым. Холобура атын дьонтон иҥин ити иһиттэхпинэ маннык размернаах дьиэҕэ газка иһин экономия буотун элбэх буолан тахар эбит. То бэйэм туппут буоламмын били сыыһаларбын иһин барытын билэбин. Холобура иккистээн тутар буоллахпына өссө сүтүт оҥором этэ. Аны билин саас хоһугар киирэххэ оҕолор хосторун Вадик тур. Саас оҥорбуппут. Вот күн сырдык хос буолан саархай өҥү туһан аатаабытым. Бу барытын бэйэбит краскалааппыт лазерынан маннык мээрэйдээммит, уруһуйдааммыт. Бу бэйэм баайбытым. Ити сыттыктары, звездочкалары ыйын бэйэбит оҥорбуппут. Манна улахан карта мира ыйыахпытын баҕарабыт. Уонна өссө киэргэтиллэ турар. Татьяна, холобура бу биһиги тыйыс айылҕабытыгар, бу Сахабыт сиригэр Дьокуускай да куоракка бу маннык чааһынай дьиэ оҥостон тэриниэххэ сөп эбит дии. Маннык отон Бэйэбит ити туохтары көрөммүт интернетынан Pinterest диэн үчүгэй приложение бар. Онон араас идеялары көрөммүт, хайааммыт онно туох диэн анаатым. Освещение наһаа элбэҕи быһаарар эбит диэн анаатым. Онон барытыгар маннык бу хаһаайыны көрдөһөммүт. Барытын бу пони бэйэтин электрикатын иэн барытын бэйэтэ тардыбыта. Онон наһаа элбэҕи быһаарар эбит диэн анаатым. Лампалары сүбэлиэм этэ. Кинилэр били наадыйбыт, сөбүлээбит сиргитин маннык локально сырдатан биэрэллэр. Аны быйыл бу макраменнан дьарыктанан саҕаланным. Маны бу хлопковай эмиэ натуральнай быаларынан баайабын. Бу хлор крученая веревка диэн. Өссө крученый шпаг, э, шпагат натуральный диэн баарлар. Онон арааһынан араас дьиэ киэргэлин оҥоробун. Бу туох суолталаах диэн да? Бу суолталара диэн бу эр киһи уонна дьахтар кыыс диэн. Татьяна дьэ бу макраманан дьарыктаммыккын быйылгыттан дьэ бүгүн биһиэхэ тугу оҥорон көрдөрөҕүн? Биһи билин олус судургу дьиэ кэргэнин оҥоруохпут. Сэбирдэхтэр диэннэр. Биһиэхэ наада буолар туох шпагат диэн сэп хлопковый. Бу кинилэр былаанын хас биирдии тугунан сабынан арахсар гына туох материал малярный скотч тарыыр тараахтар наадалар уонна чакыпты наада биһиэхэ шаблон наада хайдах формалаах хайдах размердаах листик оҥоруохпутун баҕарабыт уонна бу билигин биһи туох сиэрэҥнээх оҥоробут сөп маннык размерынан суоттаан примерно бу сэбирдэхпит аҥара буоларын курдук уонна биир сантиметр өссө кыратык эбии шаблон наада Кэтитэ уонна уһуна төһөнүй бу шаблону? Бу уонча сантиметр, уһуна буллаҕына оттон 25 баҕалаах. Барыта туох на глаз. Оннук түргэн судургу буоллун диэммин методика оҥорбутум. Эйигин ким үөрэппитэй бу микрофону? Барыта оттон YouTube. YouTube көмөтө. Уонна там туох Инстаграмы көрөн ымсыыран. Тону наар бу дьиэ кэргэтээһинэн били дьарыктанар, сөбүлүүр буоламмын өссө хайдах гыныахха сөбүй диэнтэн барыта табыллыбыта. Аны билигин кыракый бу домашний мастерскойдаахпыт кустук диэн. Уонна туох дии холобура дьиэ кэргэҥҥэ хаһаайка оттон эйгэни оҥорор буоллаҕа дии. Иһинээҕи атмосфераны тугун иһин барытын хаһаайка Билигин хайыыбыт бу малярный скотчунан туттарахпытын сөп. Кини бу суолга суолларын хаалларбат. Остуолу киттиппэт. Бу примерно хас буолар? Төрдүн да биэһэн сантиметрдаах гына кырыйабыт. Уһун быалы. Хамсаабатын гынна. Так. Уонна дьэ бу кыракый кэччиктэрбитин маннык биирдиилээн биирэ бастаан холобура аллараа сытар. Маннык. Иккиһэ бу кини кутуругун бу холобур төбө диэтэххэ бу төбөтөрү манна киирэр. Онто бу кини кутуруга кини төбөтүгэр киирэр. Аха. Ону маннык хамылан кэбиһэр. Бэ боростуой. Иккис туохпут аны блин төттөрү буолар. Бу өттө аллараа сытар этэ. Билигин аны бу хаҥас өттө аллараа сытар. Эмиэ маннык төбөтүгэр кэтэрдэбит. Маннык. Уонна төһө улахан, төһө маннык улаханы баҕарарбыттан маннык баран иһэбит. Аны маннык маннык курдук тахсыахтаах. Сөп, аны блин ламмыт аны тарахтаахпыт. Бу бэлэм. Бу уже аха бэлэми бэҕэһээ оҥорбутум. Маннык мантан. Бу өттүттэн үчүгэйдик бу тугуттан ортотуттан тутабын. Уонна тараан саҕалыым. Бастаан массажканнан. Улаханым бу массажкалар. Онтон бу чараас тараҕын. Оччоҕуна ол просто киһи баттаҕын курдук. Бэт сүдүк таранылар Аха, боростуой судургу. Билин тараан баран ыйыахпыт. Олус боростуой, кыракый оҕолор эмиэ дьарыктаныахтарын сөп. Түргэн. Туохтарынан киэргэтиэх сөп өссө. Ити мас бусинкалар бааллар. Оны билин кэтэрдиэхпит. Оччоҕуна бу ити саас хоһугар киирэн киэргэтиэхтээх бу паннобут. Кини ити хоско сөп буоллун гына бу өҥнөрүн толкуйдаабыт. Маннык тарыыбыт. Уонна маннык Ийэбитин маннык гына бу сап-сабы кытары маннык тутустуҥ гына. Уонна форматын биэрэбит. Уонна бу трафареппытыгар урукка. Уонна бу кытыытын по форме Араас өҥнөөх буолуон сөп, размера эмиэ араас буолуон сөп. Бэйэ, аһаа, бэйэ хайдахтаах. Эбэтэр ити макраме панноҕа эмиэ маннык эбирдэхтэри иилэллэр. Холобура. Мас. Бу быатын кэтэтибит. Вот. Эми бэҕэһээ бэлэмнээбитим. Атын эбиндэхтэри билигин манна түппэт кэтэрдэн кэлэхпит. Барыта маннык натуральнай материалларынан туһанарбытын сөбүлүүбүт. Бу маннык боростуой кэргэллэри оҥоруохха сөп, кэргэтиин, оҕолорго кытары дьарыктаныахха сөп. Бу манан олус кэргэним наһаа көмөлөһөр. Бу палкаларын иин барытын кини булан бу хастыыр, бэлэмниир. Онон сөбүлээн иккиэн дьарыктанабыт. Дьэ бу Татьяналаах Афанасий бу бүгүҥҥү нэһи дьиэҕитин, тиэргэҥҥитин көрөмүт биһиги олоттон олус үөрдүбүт. Уонна дьэ бу Афанасий, Татьяна эһиги туох баҕа санааны этиитигитий көрөөччүлэрбитигэр туох сүбэни этиитигит? Мин үрүн баҕа санаам диэн туохтан да куттаммакка дьиэ туттар буоллахтарына долгуйбакка хайаабакка тутуннуннар. Чааһынай дьиэ үчүгэй үрдээх, алгана тараастын. Татьяна? Кырдьык аймахтар, табаарыстарын көмөлөһөннөр бу биһи чубайдык олоробут. Кыра-кыралаан барыта тахсан иһэр. Оны дьэ бу Татьяналаах Афанасий Хлопковтар бу биһиги тиэргэн биэриибитигэр кыттыбыккытыгар эһиэхэ махтанабыт. Уонна бу чэгиэн чэбдик доруобуйаны оҕолоргут улаатаннар оттон өссө бу тэлгэһэҕит иһэ тиэргэҥҥит иһэ өссө сайдан истин диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онно биһиги бу партнерларбыт аатыттан Бичик национальнай кинигэ аатыттан бу блокнот садовода огородника Якутии диэн эн сурунан иһэргэр айаханан аналах бу диэн айаха бэлэх уунабыт. Баһыыба, баһыыба, баһыыба. Күлэдьээн ааспыккытыгар эмиэ улахан махтал. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу тиэргэн биэриини бүгүн көрбүккүтүгэр махтанабыт. Онно аныгыска эфиргэ көрсүөххэ диэри.